Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hoseng hona hwa letsatsi lena. Letsatsi ke la 26 la kgwedi ya Tlhakubele. Pela ka mona jwalo ka ha o ntse o bona ke na le moholo wa ka, ke na le ntate Maseko Seteka. Empa butleng ke nne ke eme ke le emele he hore le nne le phuthehe. Metswalle ya ka, bana beso, baholo ba ka, jwalo ka mehla le ya hopola hore re di otla ka Facebook ka mona, re di otla ka YouTube ka mona. Ke choose my ikgethela fela nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo le Tete e sale ke na le wena ho tloha hoseng hwane mohi wa hopola. Mme ka nako ena ke nahana hore ha ntse ke le bona le phutheha jwalo, mohlomong nke ke fetisetse marapo ho moholo wa ka ntate Seteka a ka le dumedise. Ba dumedise ntate. Ke dumedisa babohi ba Sesotho Sermons and Programs, bomme le bontate ba ena le dikgaitsedi le bohle ka bophara ba lefatshe ka lebitso le leholo la Morena Jesu Kriste. Glory, hallelujah, amen. Amen, amen. O sa le dumedisitse he moholo wa rona, ke ena le mmona, he is ready hore a re tswepelele bohobe bo tswang lehodimong bo Morena Modimo a mo fileng bona. Mme pele re qala kapo pele ke mone ya marapo, mohlomong re ke re qale pele ka ho le hopotsa babui hore haeba o na le kopo ya thapelo kapa o na le potso efe kapa efe eo bang le yona ha nako eo moruti kapa moreri a ntseng a rera mona motsheareng mona, o tlo e type-he le botendeng leo leng ho lona, e le YouTube kapa e le Facebook, o tlo e type tle ha amen a qeta ho rera mona. Jwale re tle a tla arabe dipotso tseo, nna le yena re tla dula ka tsela ena hape a tle arabe dipotso tseo hape hape. Ntle le tshenyo ya nako, ke tla kopa mohlomong he re tle ke re inamise dihlooho thapelong ha re kopa Morena Modimo a nke taolo ya tshebeletso ya hoseng mona. Ha re etseng thapelo. Ntate wa mohauhelo, ntate ya lehodimo, ntate wa Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana ba hao re tlile bonamelong ba maoto wa hao hoseng hona. Re tlohetse mesebetsi ya rona ya letsatsi le letsatsi Jehova, re latetse taelo ya hao ya ho tla phutheha sabateng sena. Re tla utlwa ditaba tse molemo tseo re tshwaretseng tsona, o tla re senolela ka molomo wa moholo wa rona ntate Seteka. Ntate ya halelang re kopa o ko thitse leleme la hae, thitse kelello ya hae, thitse mmele wa hae hore tsohle tseo o batlang ho di bua hoseng hona e tle se ya ba tse phahamisang yena kapa tse phahamisang rona a Sesotho Sermons, empe ebe tse phahamisang wena Jehova, hore bohle ba tle ba o atamele ka nako ena. Ntate re ipeha le rona batlang ho theha tsebe, re mamela ditaba tsena lefatshe ka bophara moo re leng hona teng, hore thuse pelo tsa rona di nolofale, kelello tsa rona di nolofale, hore peo ena eo o tlo mo jala hoseng hona e tle e wele mobung o sontso o lokile. Tsena tsohle re di kopa re tshepile lebitsong le matla la Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Moholo wa Morena Modimo wa leboha. Bomme le bontate, ke a le dumedisa ka lebitso le leholo la Moleki wa rona Jesu Kriste. Amen. Hape ke dumedisa babohi ba Sesotho Sermons and Programs, ba ena le kgaitsedi le bohle ba ba metseng ka bophara ba lefatshe. Morena Modimo le etse hantle. Bomme le bontate, ntle le ho senya nako, sehlooho sa rona sa letsatsi la kajeno ke letsatsi la kahlolo. Letsatsi la kahlolo. Jwale moeklesia o re ntho e nngwe le nngwe e na le sebaka sa yona, mme nako e teng ya tsohle tse etswang tlasa lefatshe. E fumaneha bukeng ya moeklesia kgaolo ya 3 temana ya 2. Jwale hona bukeng eno ya moeklesia kgaolo ya 12 temana ya 13 le temana ya 14. Ke temana eo re tsebang bohle ena. E re bofello ba taba tseo kaofela ke jona. Tshaba Modimo le boloke ditaelo tsa ona,
hobane ke yona tshwanelo yohle ya motho, hobane Modimo o tla isa mesebetsi yohle kahlolong le tse patilweng kaofela, le ha ele tse ntle le ha ele tse mpe. Mme Morena a hlohonolofatse palo ya lebitso la hae. Amen. Jwale bomme le bontate, ke kopa ho e pheta hape re bofelo ba taba tseo kaofela ke tjona. Tshabang Modimo le boloke ditaelo tsa ona, hobane ke yona tshwanelo yohle ya motho. Hobane Modimo o tla isa mesebetsi yohle kahlolong le tse patilweng kaofela, le ha ele tse ntle le ha ele tse mpe. Jwale temana ena e re jwetsa ka hore ha hona dintho mohlomong tse tla iswa kahlolong, ke dintho tsohle kaofela tse tla iswa kahlolong. Jwale re tseba monna ye mong o no thwe ke Moshe. Jwale Moshe o thwe hana le repeta mane, o ile a fihla a bolaya motho. Ha qeta ho bolaya motho a fihla mo tsetela lehlabatheng. Jwale Moshe o na sa tsebe hore taba eno e tla tseba. Jwale ka mora nakonyana e kgutshwanyane fela, a utlwa hore yo taba ena e ka re se tsebahala ena. Mme o thwe o ile a baleha. Jwale ha se a balehile, ka bona hore taba ena ya tseba, o nahana ka mohlomong ha e tsebe. Jwale hona le Sesotho se reng sekgukguni se bonwa ke sebatala. Jwale bomme le bontate, history ka for nalane ya re jwetsa hore ka nako ya ngwaha wa bofifi, during the time of dark ages, for 1260 years, ho thwe nalane ile ya ipata ka for yona information ho lefatshe yeo e neng e tsuwa ke marena, ka fa babusi, ka fa baruti le bangodi ba nako eo. Jwale ba bona hore ha motho ka for bona batho ba ka tseba diketsahalo tsa matsatsi ao, ka for information eo ya tsebahala, e ne e tla ba beha ka mosing o moholo haholo. Mme jwale ho thwe dibuka tse ngata di ile tsa tjheswa. Buka eo e neng e hlowe haholo e ne e le Bebele, hobane Bebele ka ha ke lentswe la Modimo, diabolosi noha ya kgale o ne a batla ho le fedisa tu ka hohle hohle, empa o ile a hloleha. Jwale bomme le bontate, ho thwe dibuka tse ngata tseo re nang le tsona kajeno ha di sa le matsohong a rona, they are out of print. Jwale ho thwe di ile tsa tsongwa le di-library tsa timetswa hore bopaki bo ske ba bonahala. Jwale lentswe la Modimo le ne le balwa ka lekunutu ka for ka sekgukgu mehleng eo ya ngwaha wa bofifi. Jwale to be found by the possession of the Bible, it was punishable by death. Jwale buka enana eo ke itshwereng ka monana ka letsohong la ka bomme le bontate, ke buka e tswang hole haholo. Jwale hona le temana e nngwe hape e re tlo tla re e bala hona jwale. Jwale ha eba e teng buka bomme le bontate e tsitsitseng, re tla re ke buka e precise ka buka e consistent, ke buka eo thweng ke Bebele, hobane Bebele ha se buka e fosang, ke buka ya nnete ka nako tsohle, hobane ke buka e ngotsweng ke baprofeta ba Modimo ka tshusumetso ya moya o halalelang. Jwale temana e tsamaelanang le yane ya moekelesia e fumaneha bukeng ena ya Tshenolo. Buka ya Tshenolo ke temana eo re tlwaetseng e tsebahalang ena. Tshenolo kgaolo ke 14 temana ya botshelela le ya bosupa, Tshenolo chapter 14 verse 6 to 7. E re hape ka bona lenyoloi le fofang, le leng le fofang mahareng a lehodimo, le tshwere efangkgedi ya ka mehla le mehla, ho e bolella ba ahileng lefatshe, ho ditjhaba tsohle, le mefuta yohle, le dipuo tsohle, le merabe yohle. Le re ka lentswe le phahameng, tshabang Modimo, isang kganya ho ona, hobane nako ya ho ahlola ha ona e tlile ka for e se e fihlile. Mme le kgumamele ya entseng lehodimo le lefatshe le diba tsa metsi. Jwale bomme le bontate, batho ha re sa tshaba Modimo matsatsing a kajeno, re motella hona ho. Jwale buka ena ya Bebele batho ba se ba etsa metlae ka for tsona dintho tse thweng ke di-jokes. Modimo matsatsing a mehla ya kajeno ha re sa mmona le ho mmona. Hobaneng ha batho ba tella Modimo? Ke hobane Modimo o santsane a thotse. Jwale ho bonahala hore mehleng enana ya morao bobe bo se bo atile ho feta botle. Jwale ka ha Modimo a ntse a thotse matsatsing a kajeno, ho thwe ho na le buka e ileng ya ngolwa ka hara Bebele ka mona, pakeng tsa buka ya Malakia le pakeng tsa buka
ya Mateu, Morena Modimo o ile a thola dilemo tse 400 years a ntse a thotse haufinyane batho kaofela lefatsheng ba tla bona matla a hae ha a tshollela dikotlo tse supileng. Jwale ho na le buka e nngwe hape ya Bakorinte ba bobedi, kgaolo ya bobedi temana 14. Bakorinte ba bobedi chapter 2 verse 14. E re hobane e ka kgona re hlahe bohle pela setulo sa kahlolo sa Kreste, Yeshua HaMashiach, ka for yena Yahusha the Messiah, hore e mong le e mong a tle a nke ho lekanang seo se entsweng mmeleng wa hae, le ha ile se setle le ha ile se sebe. Jwale bomme le botate, batho ba na la hore re etsa mehlolo ka mmele ena ya rona. Jwale ke kopa tshwarelo bomme le bontate. Okay, ke kopa ho tswela pele, ke a leboha. Re se re kopa tshwarelo ka phosonyana eno e nyenyana e leng ya etsahala. Jwale bomme le bontate mona ho thwe Morena Modimo o tla isa mesebetsi yohle kahlolong pela setulo sa kahlolo sa Kreste. Jwale ho na le polelo e nngwe ya sejatlhapi ya Senyesemane e reng you can run but you cannot hide. Jwale ka puo ya seterateng ho thwe hona le hore motho a di fehle, bomme le bontate batho ba di fehla. Jwale ho na le monna e mong o thwe ke Jakobo. Re tseba pale ya Esau le Jakobo hore Esau le Jakobo e ne le bana ba motho. Jwale Jakobo a ba qhekanyetsa moholwane wa hae e leng Esau. Jwale ha sa mo qhekanyeditse o ile a batla boholo ba moholwane wa hae, his birthright. Jwale itse ha sa bothotse ka nako e sa tshwanelang, ka fa ka nako e sa lokelehang, Jakobo o ile a bona hore jwale o di fehlile. Ho thule etsa wang, o ile a baleya jwalo ka moshe. Jwale hona le nako eo Jakobo a ileng ba etsala hore o tlameha ho kgutla, a kgutlela ho yena Esau ho moholwane wa hae. Jwale ha ntse a le tseleng ho thwe ho yena ne le pakeng tsa bophelo le lefu. Jwale bomme le bontate batho lefatsheng mona na re etsa dintho tse tshabehang. Jwale ho thwe batho ba tla batla hore eke ba ka nyamela letsatsing leo, letsatsing la kahlolo, ho latela mesebetsi eo re entseng mmeleng ya rona. Le rona batho ba ipitsang ba Kreste bomme le bontate ya di fehla, ra di hadikela ho di ja. Jwale ho thwe letsatsi la kahlolo e tla be le makgowa, e tla be le makula, e tla be le ma-China, e tla be le batho ba batsho, e tla be le baruti, e tla be le bapresita, le bona ba profeta, le batho ba sa dumeleng ho Modimo ba thwe ke di-atheists, le ditumelo tsena kaofela tsa borapedi lefatsheng mona. Jwale ho thwe hona le dipatlisiso, di-statistics, dipalopalo tse ileng tsa etswa mane Soweto ka selemo sa 1996. Jwale ho thwe ditumelo tse ne di le Soweto fela di ne di le 599, e le ditumelo tse ngata haholo. Jwale ha re tlohela Soweto re nka South Africa, ka fa eba mohlomong re nka Afrika ena kaofela, ka fa eba re nka lefatshe ka bophara, ditumelo tse lefatsheng mona di ngata haholo. Jwale bomme le bontate ka letsatsi la kahlolo Morena Modimo o tla be a sebedisa ntho thweng ke molaotheo, that is the constitution of heaven. Jwale molaotheo ona o buang ka ona mona ona le melao e 10. Jwale molao ona na ha o fetohe, ka fa ke molao o sa fetoheng. Jwale ke kopa ho etsa mohlala hore South Africa mona na ha re bua ka the major political parties, mekgatlo ena ya dipolotiki, hona le ntho thweng ke Democratic Alliance, DA, hona le Economic Freedom Fighters, EFF, hona le African National Congress, ANC. Mekgatlo ena ena le melaotheo ya yona. Jwale ha ena le melaotheo ya yona, melaotheo ena ya yona e ka nna etsahala hore e fetohe neng kapa neng. Jwale hona le ho thweng ke gazette. Jwale batho bana ba molao ha o sheba
pokellong ena ya mantswe yo thweng ke dictionary. Gazette yona re ka re ke government policy is a multi-party system that comes into an agreement in a parliament. Jwale ka mantswe a mang ke tumellano ya ho hlomamisa molao ka for yona melao e itseng. Jwale molao ona o tla seka-sekwa ka hara parlamente. Ka mora nako ebe wa feta ebe wa pasiswa. Jwale mohlala o mong hape o ka o etsang wa batho ba applyela Home Affairs. Jwale monana Afrika re na le dinaha tse ka bang 54 ka for 55. Jwale haeba o ya naheng e nngwe o tjhaka o sebedisa ntho e thweng ke visa. Jwale melao ya teng le yona e ka nna ya fetoha. Empa bomme le bontate molao wa modimo ha o fetohe. Jwale ka bokgutshwanyane, there is no man on earth who can change the constitution of heaven. Mona bomme le bontate ke bua ka phatla e phahameng, ha hona motho ya ka fetolang molao wa modimo. Jwale haeba mohlomong ke ne nka etsa qholotso, eba mohlomong ke ne ke na le matla a jwalo, ne ke tla challenge batho bohle ke ba bontshe ka melao e 10 hore ha hona motho ya ka e fetolang ka for hana motho ya ka e fedisang. Jwale ka mantswe a mang ka re there is no man in the entire universe who has powers to change the law of Jehovah. Batho ba lekile, batho ba hlotswe. Jwale ka ngwaha wa bofifi for 1260 years buka e neng e qholotswa ka for e neng e challenge ke yona Bibele. Jwale hona le ntho engwe la thwe ke the French Revolution. Batho ba tsebang history ha ke bue ditaba tsa ka, ke bua ka ditaba tsa nalane. Jwale ha o ithuta ka French Revolution ho tlo batho bana ba la bokella dibebele, ba la ba di tjhesa, ba la ba bokella ditaba tsene di bua ka modimo. Jwale ho thwe dibebele tsena na ba ne ba di tlontlola ba di hulanya ka ditoinki ka for ba di hulanya ka dipele. Jwale hula ba le ntho tweng ke yona French Revolution mane France. Jwale mona re ka botsa monna ye mong a neng a nahana hore o matla, lebitso la hae ke Lucifer, the light bearer, ya fanang ka kganya. Kganya eo e ne etswa ho mang? Kganya eo e ne etswa ho modimo ka sebele. Jwale ho thwe e ne e le lenyoloi la mosireletsi ka for lenyoloi le sireletsang, a covering cherub. Jwale ho thwe molao ona o ile a o roba. Jwale Mikaele a ba lahlela ntle. Jwale re tseba ditaba tsa tshenolo kgaolo ya 12 temana ya bosupa ho sa temaneng ya borobong. Tshenolo chapter 12 verse 7 to 9. E re jwale ntwa ya eba teng hodimo. Mikaele le manyoloi a hae a lwantsha dragone. Dragone ya lwana e na le manyoloi a yona. Empa ha ba ka ba hlola. They didn't prevail. Mme ha ba ka ba hlola ba eba le ditulo le hodimo. Mme dragone e kgolo e le noa ya kgale e bitswang diabolos le Satan e thetsang lefatshe kaofela. Jwale so ka wa inanela hore diabolos dragone ena noa ya kgale e thotho e thetsa lefatshe kaofela. A lenyoloi le madimabe ka ho fetisisa. Ya dihelwa ntle, it was cast out. Mme ya dihelwa lefatsheng le manyoloi a yona. Jwale monana ho thwe hona le monna le hodimo kwana ho thweng ke Mikaele, the commander in chief of heaven. Are Satan holla eta holla saka monana. Jwale ke kopa ho tswa o thwe ha ka wa mo kopa mo. He was cast out away from heaven. Jwale ha ba Satane bo mmele ba ntate o hlotse ho fedisa molao wa modimo ka for hona ho silafatsa batho ba keke ba kgona ho fedisa molao wa modimo bane molao wa modimo wa halale. Jwale molao ona wa modimo ke ona o tla re ahlola ka pela setulo sa Kriste ka for bona o tla ahlola batho bohle lefatsheng. Ha hona motho ya tla o ipatile. Batho bohle ntho enngwe le enngwe e re entseng mbeleng ya rona e tlo tla iswa kahlolong. Jwale potso e kgolo eo ileng ya botswa batho ka for bona batho ba thuto modimo, the scholars of the Bible. Jwale ba ile ba botsa potso mona ho thwena, how can God rule the whole universe without the law? Monana e kenyeletsa manyeloi, e kenyeletsa le batho. Jwale molao wa modimo ke ntho e re bitsang moral law, ke yona melao ya boitshwaro. Jwale batho ba bang ba re molao wa morena modimo o kgothelletswe sefapano. Tjhe, ha o jwale bo mele bo ntate melao e 10 ya kgothellwa sefapano.
bomme le bontate re tlo ema jwang ka pela letsatsi la kahlolo. Jwale hona le sehlopha se seng se binang pina mona, Revival Times Ministries. Banna bana ba rena re tla ema jwang pela letsatsi la kahlolo, hobane ke letsatsi le leholo, letsatsi la tsoho. Jwale hona le ntate e mong o thweng ke o le seng shopping, ya kgola ka mo tseba ba bang, re tseba dipina tsa hae. Monna enwa ha bina o re re tla reng na ha le fihla letsatsi leno. O re letsatsi leo ke leihlo bana beso, o re letsatsi la kahlolo le ya tla. Jwale letsatsi la kahlolo bomme le bontate ha lena expiry date. When everything in the world expires, ka for ntho engwe le engwe ya depreciate, letsatsi la kahlolo lona le beuwe ke mang? Le beuwe ke Modimo. Jwale batho le bona ba ya fela bomme le bontate, ka for batho ba tswa fashioneng. Jwale hona le ha o re motho o mo shebile a ntse a le motle e le tjhetjhefa, kana o so kopana le yena, o so kopana le se le matsukunya pe fela o ipotsa hore hao motho eo e be hule wa etsala jwang kae. Jwale le batho ba nang le maiphihlelo a hore ba ile ba reka koloi ha o ntso o e kganna neng o tla bona sena le scratch-nyana, ka for mohlomong a tla e fetana le enngwe e se tshwatlehile windscreen. Ha o ntso o e kganna e tla pothole, ebe suspension ya teng ebe ya senyeha. Ka for batho ba haile matlo a matle, ka mora dilemonyana tse pedi o tla bona ntlo e se e pepera, ka for e se inela. Ke mokgona mo ekelesia a reng ntho e nngwe le e nngwe e na le nako ya yona. Empa letsatsi la kahlolo lona bomme le bontate le ya tla. Jwale hona le temana engwe hape e tsebahalang bukeng ya Daniel, kgaolo ya bosupa temana ya borobong, Daniel chapter 7 verse 9. Jwale mona ne re ka tadima ho fihlela ditrone di ba di behwa, mme moholo wa matsatsi a dula. Moholo wa matsatsi ke mang? The ancient of days, ke morena Modimo ka sebele sa hae. Ho thwe seaparo sa hae se ne se le sesweu jwalo ka lehlwa, moriri wa hlooho ya hae o ne o le mosweu jwalo ka boya ba nku bo hlatsitsweng. Tirone ya hae e ne e tswa malakabe a mollo, le mabidi a yona a na a le jwalo ka mollo o tukang. Loka ya mollo e ne e tswa ho yena e matha pela hae. O ne a sebeletswa ke dikete tsa dikete le dimilione tsa dimilione. Di ne di eme pela hae, baahlodi ba dula, mme dibuka tsa phetlwa. Jwale mona ke bopaki bo re bo balang bukeng ya Daniel. Ha o bue ka buka mona, ho thwe dibuka tsa etsa dibuka tsa phetlwa. Jwale ke buka ya sehopotso, the book of remembrance. Ke buka ya bophelo, the book of life. Le buka ya lefu, the book of death. Jwale bomme le bontate le lona bana beso, re tla ema jwang ka letsatsi la kahlolo, hobane ho thwe letsatsi leo ke letsatsi le leholo la tsoho. Yona buka hape ya tshenolo, kgaolo ke ya botshelela, temana ke ya borobong isa ya 11. Buka ena ya tshenolo e bua ka dintho tse ho thweng ke dimanollo ka for tsona di-seals. Jwale di-seals tsenana ho thwe ho ne ho na le buka e neng e thatetswe. Jwale monna ena ho thweng ke mosenudi Yohanne, ho thwe o ile a bona buka enana e thatetswe ho sena motho ya ka e manollang, le ha ile hodimong, le ha ile lefatsheng. Jwale ho thwe o ile a lla ha bohloko, empa o ile a utlwa lentswe le reng wena Yohanne selle, hobane hona le konyana ya Jesu, hona le konyana ya Modimo e tlosang dibe tsa lefatshe, e leng Jesu Kriste. Ke yena ya tla manolla dimanolo tsena. Jwale ha o bala buka ena ya tshenolo e bua ka dimanolo tse supileng, the 7 seals. Jwale mona ke tlotla ke bua ka manolo ya bohlano. Ke tshenolo kgaolo ke ya botshelela temana ya borobong sa ya 11. Tshenolo chapter 6 verse 9 to 11. Jwale manolo ya bohlano yona e baleha ka tsela e itseng, ka tsela e latelang. Itse hobane a manole tiso ya bohlano, ka bona tlasa alitare meya ya ba bolaetsweng lentswe la Modimo. Jwale monana ho no ho bua ka yona ngwaha yane ya bofifi, e leng ya qala ka 538 to 1798, 1260 years. Le bopaki bo baneng ba bo tiisitse. Jwale bopaki ra tseba hore ke testimony. Ha ba motho a ya ka khotla, hona le bopaki ba tlamehang hore a fane ka bona, mme ha a hlaha ka khotla
o tla tlameha hore a etse jwang, a be le dipaki. Jwale mona ho thwe meya eo ya howa ka lentswe le phahameng ya re morena ya halalelang wa nnete o tla di haholo bokae ho ahlola le ho lefetsa madi a rona ho ba ahile lefatsheng. E mong le e mong a newa seaparo se selele le se sesweu, mme ba bolella hore ba ke ba phomole ho se hokae. Palo ya balekane ba bona ba bohlanka le ya bana ba bona ba sa tlang ho bolawa jwalo ka bona e tle e phethehe. Jwale ho na le nako e tlang haufinyane bomme le bontate eo batho bohle lefatsheng mona ba tlotla ba qobellwa hore ba rapele ka letsatsi le qalang beke. Jwale ra tseba letsatsi le qalang beke ke letsatsi la Sontaha. Ha o sheba ka dictionary ka mane, the word Sunday e bolela hore it is the first day of the week. Jwale re ka hlalosa hona bona lentswe la Sontaha na etswa kae. Jwale batho ba tlotla ba qobellwa ka Sontaha hore ba rapele, ba tlotla ba qobellwa ke naha ena ya United States of America. Ho thwe batho ba so tlo ikamahanya borapeding boo ba tlo bolawa ka sehloho se tshabehang, hobane mohau o se o tla kwala haufinyana. Re hopole bomme le bontate hore nalane e ya ipheta le lona bana beso. Jwale ho thwe hona le monna e mong a ileng a ba le maiphihlelo, o ile a ngola buka ho thweng ke the book of the Fox's Book of the Martyrs. Fox's Book of the Martyrs e bitswa la ho thwe ke John Fox. Jwale buka enana ha re translate-ela Sesothong re ka re ke buka ya mashwela tumelo. Ho thwe batho ba ne ba selakgwa, batho ba ne ba tjheswa, ba kgangwa ka metsi, ba fetolwa makgoba, ba rekiswa. Batho ba patwa ba ntse ba phela, burial life. O soka ba inahanela gona ha batho ba patwa ba ntse ba phela na ke sehloho se sekaka. Monna enwa ha ngola a tswela pele hore batho ba ne ba patwa ka hara dintho tse thweng ke di-dungeon cells, tsena tse lefifi tsena bo senang letsatsi ho fihlela ba lahlehelwa ke maphelo. Batho ho thwe ba ne ba tsamaya seterateng ba hlobodisitswe, a tlontlollo e kalo, banna le basadi le bana. Batho ba ne ba jewa ke dikwena, ba lomiswa ka dinowa le diphephe. Batho ba ntshwa manala ba ntse ba phela. Hape ho thwe batho bana ba Modimo ba ne ba bolawa ke lenyora, ba bolawa ke tlala. Jwale bomme le bontate ka bopaki bo baneng bana le bona ka hara Bebele, ho thwe batho banana ba ne ba bolawa. Jwale nka etsa mohlala ka melao ena e 10. That's why we have 10 fingers. Ka kgola batho ba bang ba ntseng ba mametse thero ena le ba sa tlang ho e mamela. Morena Modimo ha re ahlola ka letsatsi la kahlolo, tla ba sebedisa melao e 10. Jwale batho ba bang ba re molao o kgothaletswe sefapanong. Jwale ha re bala buka ya Bakolosi, kgalo ke ya 2 temana ya 11 le temana ya 16. Colossians chapter 2 verse 14 le 16. Jwale e bua ka melao ya mahlabelo ka fo melao ya ditjheso, hobane Jesu Kriste hana kgothala sefapanong. He was our supreme sacrifice. Ile sona sehlabelo se seholo. Jwale molao wa Modimo o bitswa the moral law, ke melao wa boitshwaro. Jwale melao e mene e bua ka semelo sa Modimo, melao e tsheletseng e bua ka batho. Jwale morena Modimo o file batho melao hore lona batho lefatsheng le tla tlameha hore le tsamaye ka melao ena ya ka. Jwale melao enana ka se ile ka bontsha dintho tse thweng ke di-constitution ka fona molao theo wa dinaha. Ho bonahala hore o nkuwe hona melao ena e 10 lefatshe ka bophara. Jwale melao ya Modimo bomme le bontate ha e fetohe. Jwale melao e 10 e tla dula e le teng ka ho sa feleng, ha e fetohe. Ke yona e tlo ahlola batho bohle lefatsheng ho latela buka ya Bakorinte ba 2 kgaolo ke ya 2 temana ya 14. Batho bohle, ha hona motho ya tla re o tla ipata letsatsi leno. Jwale bomme le bontate ha eba Modimo o ntsa dutse toroneng ya hae, ha hona motho ya ka bang a fetola ka fo hona ho fedisa molao theo wa lehodimo le lefatshe.
Jwale buka ya Mateu kgaolo ke ya 10 kgaolo ke ya 10 temana ke ya 20 e tsheletseng, mme ke kopa ho e bala. E re, le se ke la tshaba ka hona hobane ha ho letho le kwahetsweng le sa tlo tla le kwahollwa, mme ha ho letho le sephiring le sa tlo ka le tsejwa. What a powerful verse. Ke kopa ho e phethahatsa. Le se ke la tshaba ka hona hobane ha ho letho le kwahetsweng le sa tlo tla le kwahollwa, mme ha ho letho le sephiring le sa tlo ka le tsejwa. Jwale bomme le bontate, ho na le dintho tse ding tse ipatileng lefatsheng mona tse sa tsejweng ke batho, empa ho thwe there is a hidden event that is being recorded by the heavenly host. Ho na le manyoloi a modimo a ntseng a recorda dintho tsena tsohle kaofela tse etswang le tseo batho ba sa di tsebeng. Jwale Daniel kgaolo ke ya bosupa temana ya borobong, Daniel chapter 7 verse 9, le tshenolo buka ya 20 kgaolo ya 20 temana ya 11 le temana ya 13. Tshenolo chapter 20 verse 11 le 13 e re, yaba ke bona terone e tshweu e kgolo le e mong ya dutseng hodima yona. Motho yana a dutse hodima terone e hodima, the ancient of days, moholo wa matsatsi, e leng yena morena modimo ka sebele sa hae. Yaba lefatshe le lehodimo di bale hapela sefahleho sa hae, mme ha di aka tsa hlola di fumanelwa sebaka. Kanto bana bafu ba banyenyane le ba baholo ba eme pela terone, ho phetwa dibuka kafo ha phetwa dibuka. Jwale ha o bue ka buka e leng mona bomme le bontate, ke dibuka tse ileng tsa phetwa. Jwale monana ho ile wa phetwa the book of remembrance, buka ya sehopotso, the book of life, buka ya bophelo, and the book of death, le buka ya lefu. Ha phetwa le buka e nngwe e leng buka ya bophelo, mme bafu ba ahlolwa ka tse ngodilweng dibukeng tseo, e leng ka mesebetsi ya bona. Bomme le bontate, re tlo tla re ahlola ka mesebetsi ya rona. Eno e hlaki eno. Jwale mona ho thwe lewatle la busetsa bafu ba ho lona, lefu le lebitla la ntsha bafu ba ho tsona, e mong le e mong a nto ahlola ka mesebetsi ya hae. Bomme le bontate, bafu ba tlo tla ba ahlolwa, le batho ba phelang ba tlo tla ba ahlolwa. I believe what the Bible says. Bibele e re batho kaofela ba tlo tla ba ahlolwa. Jwale bomme le bontate, hona le dintho tse ding tse ipatileng sephiring. Jwale South Africa mona hona le mapolesa ho thweng ke di-hawks. Jwale mapolesa ana ka nako engwe ba batlisisi ba se ke ba thola next, empa ditaba tsa modimo ho thona le dintho tse ding tse patilweng tse sa tsebeng ke batho. Morena modimo o tlo isa dintho tsohle ka hlolo. Jwale re a jwetswa hore monana ho latela buka ya tshenolo e re, mme lewatle la busetsa bafu ba ho lona. Jwale monana re a jwetswa hore makgoba ha ne a tloswa Afrika monana, ho latela buka ya Deuteronomy chapter 28, e bua ka dikepe hore makgoba ana ho thwe a ne a nkuwa a lahlelwa ka hara lewatle. Ho thwe ba ne ba le dimilione tse 15 ho isa dimilione tse 25, ba bang dipalopalo ho thwe ke dimilione tse isang ho 40 million. Jwale ho thwe ba bang ba ne ba kula, ha ba ne ba kula ba ne ba ntse ba akgelwa ka hara lewatle ka. Jwale ke bua ka ba soka ba fihla mohlomong dinaheng tsane tse mose. Jwale ho thwe ha ba mohlomong batho ba bang ba ne ba le manganga, kafo ba bang ba ne ba hana ho ja, ho thwe ba ne ba akgelwa ka hara lewatle in the Atlantic Ocean. Jwale makgoba ana ke ma-Israel kafo ona Majuda, ke bona bana ba modimo, setjhaba sa rantsho. Jwale ha o ka sheba batho bana ba batsho, ha o bala buka ena ya Deuteronomy, ba tletse lefatshe lena kaofela. Jwale hona le buka e nngwe hape, buka eo thweng ke buka ya Obadiah. Jwale batho ba entseng thuto modimo, ho thwe batho ba neng ba compile Bibele, ba ne ba batla ho ntsha dibuka tsena tse pedi, buka ya Obadiah le buka ya tshenolo. Re leboha morena modimo ka tsela e kgethileng hobane o ile a tshireletsa lentswe la hae. Jwale monana ho thwe ha hona ntho e felang fela mahlong a modimo.
Modimo o tlo isa dintho tsohle kahlolong le tse patuweng. Potso ke hore na re tla ema jwang ka letsatsi la kahlolo bomme le bontate. Ho thwe letsatsi leno ke letsatsi le leholo, letsatsi la tsoho. Ke letsatsi le mahlonoko, ke letsatsi le tshabehang. Jwale ha re bana hape bukeng ya tshenolo, kgaolo ke ya 20 temana ya 4 ho isa temaneng ya 6. Tshenolo chapter 20 verse 4 to 6. E re yaba ke bona di-drone, mme ba bang ba dula hodima tsona ba filwe matla ao a hlola. Ka bona le meya ya ba kgaotsweng dihlooho ka lebaka la bopaki ba Jesu. Le ka baka la lentswe la Modimo, lentswe la Modimo ke eng? Lentswe la Modimo ke Bebele. Le ba sa kang ba kgumamela sebata, dragong, le ha ele setshwantsho sa sona, the image of the beast. Ba sa kang ba amohela letshwao la sona, the mark of the beast. Diphatleng tsa bona ba boela ba phela. Jwale mana ke ba neng ba le ka tlasa aletari yane ho latela buka ya Tshenolo chapter 6, manolo yane e rileng ka bua ka yona. Mme ba busa le Kreste dilemo tse 1,000. Kafo bana ke ba tlotla ba ba le kopano le mahlola tumelo a Kreste. Ha ele bafu ba bang ha ba ka ba tsoha dilemo tse 1,000 di so phethehe, eo ke tsoho ya pele. Ho lehlonolo o kgalaletse ba nang le kabelo tsohong ya pele, hobane lefu la bobedi ha lena matla hodima ba jwalo, empa e tla ba baprista ba Modimo le Kreste, mme ba tla busa le yena dilemo tse 1,000 hodimong. Amen. Jwale ho latela ha re bala buka ya Dipesaleme monana bomme le bontate, Dipesaleme chapter 119 verse 126, e re e se e le nako ya hao ya ho sebetsa Jehova, hobane ba fetotse molao wa hao. It is time for thee, O Lord, to work, for they have made void thy law. Jwale mona is going to be the last act in the drama. Batho bana ba lefatshe monana ba tlo tla ba ikopanya marena ana a lefatshe hore ba lwantshe molao wa Modimo o ka hara Bebele. Jwale ho latela buka ya Jakobo, kgaolo ke ya 2, temana ke ya 10. Jakobo chapter 2 verse 10. E bolela hore ha o ka wa roba molao o le mong fela, o sontso o le molato ho yona kaofela. Jwale buka ya Daniele, kgaolo ke ya 12 temana ya 2. Daniele chapter 12 verse 1. Mehleng eo Mikaele kgosana e kgolo e emelang bara ba setjhaba sa heno o tla hlaha. Mikaele ne re buang ka yena ke mang? The commander in chief of heaven. Ke Morena Jesu Kriste ka sebele. Lebitso la hae le leng ke Mikaele. Jwale lebitso la Mikaele ka o le sebedisa ha a lwana. Jwale ra jwetswa hape bukeng ya Tshenolo chapter 12 ho thwe yaba Mikaele, yaba ntwa e ba teng le hodimo, yaba Mikaele wa lwana le manyolo ya hae wa lwantsha dragong. Jwale buka ya Daniele hape e re mehleng eo Mikaele kgosana e kgolo e emelang bara ba setjhaba sa heno o tla hlaha, mme matsatsi a matswalo a tla e ba teng ao a jwalo a sokang ho ba teng e sa le ditjhaba di hlaha. There shall come a time of trouble such as never was. Empa mehleng eo ya yona eo setjhaba sa heno se tla bolokeha, e leng ba ngodilweng bukeng ya bophelo. Bomme le bontate, e se ka morena Modimo a ka re thusa hore pele re shwa matsatsi a mabitso a rona a be a ngotswe bukeng ya bophelo. Jwale kahlolo ya lefatshe e tla be e tlile hore morena Modimo a ipontshahatse hore ke Modimo. Morena Modimo hana ba le tjenana o santsane a thotse. Jwale ho thwe o tla dihela dikotlo tse supileng lefatsheng mona tse tshabehang. Batho ba tla qala ho bona hore morena Modimo ke Modimo. Jwale Dipesaleme hape 119 verse 142 e re ho loka ha hao ke ho loka ho sa feleng, molao wa hao ke nnete, thy law is truth. Dipesaleme hape chapter 119 verse 151 e re empa wena Jehova o haufi ditaelo tsa hao kaofela ke nnete. Jwale mona ra jwetswa hore melao ya Modimo ke nnete. Jwale bomme le bontate ha re qetela thuto ena ya rona ho tlo bala buka ya Isaiah chapter 13 verse 6. Isaiah chapter 13 verse 6 e re iteleleng hobane letsatsi la Jehova le haufi, le ya tla jwalo ka tshenyo e rometsweng ke ya matla ohle. Jwale mona bomme le bontate ho thwe re itelele.
Jwale Jesu Kriste ha ne a thagiswa hana tsamaya mane Jerusalem hona le strata so tweng ke Via Dolorosa ona nkile sefapone sena se bui. Jwale ho thwe basadi ba ne ba molle Jesu Kriste o etsa hore le se ke lang nlle iteleleng e le lona le bana ba lona hobane tshenyeho ya Jerusalem ya tla. Jwale ha ba hate verse 9 hona mo bukeng ya Isaiah chapter 13 verse 9 e re bonang letsatsi la Jehova le yatla le thata le tletse kgalefo le bohale bo tukang, wrath and fierce anger. Le tla etsa lefatshe na thote le fiele ba bolotsana ba holo. Jwale bo mme le bontate hona le batho bo tweng ke the antediluvian people before the flood. Batho bana ba phela pele ho morwallo wa metsi. Jwale hona le temana ye nngwe e reng lefatshe ke la Jehova le tsohle tse ho lona. Lefatshe le ba ideng ho lona hobane o le theile hodima mawatle o le tiisitse hodima bodimo. Jwale ha re dumeleng hore lefatshe lena le tiisitswe hodima bodimo ke bodimo ba eng ke bodimo ba metsi. Jwale ho thwe batho bana ba qala ho bona kgalefo ya modimo ba ne ba phela morwallo ka nako ya morwallo wa metsi. Ho thwe metsi ana a ne a hlaha mahlakoreng mo. Ho thwe metsi ana a hlaha hodimo mo a bile a hlaha le ka tlase ka mona. Ba qala ho bona kgalefo ya modimo modimo ha timetsa lefatshe ka morwallo. Jwale ntse re le yona ho buka ya Isaiah chapter 13 verse 11 e re ke tla otla lefatshe ka baka la bobe ba lona. Bo mme le bontate ntwe tse tsalang lefatsheng monana di a tshabeha. Ho thwe le ba bolotsana ka baka la bokgopo ba bona ke tla fedisa boholo ba baikgantsi, arrogant people, ke kokobetse boikgohomoso ba ba hlorisi. Jwale bo mme le bontate batho ba tletswe ke boikgohomoso hana wa le tjena. Ho thwe sebetsa sa ho qetela seo Satana a tlo se sebedisa baneng ba modimo ke boikgohomoso. Jwale boikgohomoso ke ntho e mpe haholo. Morena modimo se ka re thusa hore re tlohelle boikgohomoso. Jwale bo mme le bontate Tshenolo chapter 6 verse 15, 16 and 17 e re marena a lefatshe le ba baholo le barui bua ka di-millionaire le di-billionaires tsa lefatshe le bukena Tshenolo e re marena a lefatshe le ba baholo le barui le balaodi le dinatla le bohle ba ruileng le ba sa ruang ba tla ipata mahaheng le mafikeng a dithaba ba re ho dithaba le mafika re weleng hodimo le re pate pela sefahleho sa ya dutseng teroneng le pela bohale ba konyana hobane letsatsi le lekgolo la kgalefo kafo la kahlolo ya ona le tjhabile mme ho ka ema mang, who shall be able to stand? Bo mme le bontate ka ba ho tla ema mang? E ka ba ho tla ema baruti. Ke bua ka baruti ba lefatsheng lena kaofela, different denominations. Na e ka ba baporista ba tla ema, na e ka ba bishopo ba tla ema ka letsatsi leo la kahlolo, na e ka ba bona ba profeta na ba tla ema, na wena ngwaneso o tla kgona ho ema. Nna ka bomong letsatsi leo kutlwa ke le tshaba, ke letsatsi le tshabehang. Jwale bo mme le bontate le lona bana beso letsatsi la kahlolo le yatla. E ka ba re tla ema jwang pela letsatsi la kahlolo? Jwale mmina thoko ye mong ha a bina o re kahlolo e teng kgoro di butswe. Re tla ema jwang letsatsing leo? Ho ahlolwa bobe le botle, moahlodi ha tla ho ahlola. Jwale ke potso e re na re tla ema jwang letsatsing leo? Re tla ema jwang letsatsing leo? Na e ka ba re tla fumanwa re haellwa when we are going to be put in the scales of heaven? Na e ka ba mohlomong na re tla tholwa re le tjhatsi? Ke potso eo re ipotsang yona. Kapa re hlatsitswe? Re hlatsitswe jwang? Re hlatsitswe madingakonyana. Jwale bo mme le bontate e se e ka morena modimo a ka re thusa. Bo mme le bontate le lona bana beso ba ena le dikgaitsedi a ngwale mabitso a rona bukeng ya bophelo le ya konyana. Haufinyane mohau tla kwa. Ena e be thapelo ya rona lebitsong la ntate, lebitsong la mora
le lebitsong la moya o halaelang. Ha o be jwalo. Glory, hallelujah. Amen. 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 Re a leboha ntate Seteka ka thuto e monate eno ngwana mme. E re hopotsang fela hore taba ya letsatsi la kahlolo yona e di-set. Ha hona motho ya tlang ho e fetola. Ha hona motho ya tla fetola le melao ya Morena Modimo. Wena ngwaneso o ikutlwetse ka ditsebe tsa hao, wena ya mametseng hona jwale kapa ya tla mo mamela ha beke ena le matsatsi ana a ntse a tla. Kgetho ke ya hao, mohi e motle hore na letsatsi leno le tla o tlela ho wena le le jwang. Ka nako ena re lebohe wena mohi e motle, e leng wena sehlohlolo sa thuto ya rona kapa ya tshebeletso ena. Wa tshebeletso ena mohi re etsa hore re nne re tsebe ho arolela ditaba tse monate tsena beke le beke. Re lebohe wena moholo wa rona ntate Seteka ka thuto e monate eno eo Morena Modimo a e beileng leleme la hao. Re lebohe le yena Morena Modimo eo leng yena le Commander in Chief ya thuto ena le mosebetsi ona wa rona hore ebe o ntsana le rona beke le beke. Ka nako ena ke hopole le ba emeng ka mora ka mane ba setekgeniki, ke hopole wena ntate Sebiso Mokuliti, ke hopole wena ntate Kwantlaneng Molefi, ke o lebohe ngwaneso, ke hopole wena ntate Moribe le Thapa, lona ba ntseng ba re eme ka morao ka mane ntse le re thusa ka ntho tsa setekgeniki. Mohi e motle, ha re le mona re fihlile pheletsong ya thuto ya rona, re ke bona hore na dipotso o na le tsona mohi, o di behile na leqepheng mono. Ha ke bone dipotso tsa letho le di-comments ke ntse ke sheba ha ke di bone. Mohi e motle ke o bontsha hore Morena Modimo ka leleme la moholo wa rona o di behile ka tsela e hlakileng, ka tsela e monate. Ka nako ena re tle re fetele karolong ya ho qetela ya thuto ya letsatsi lena, moo re tla kopa ena moholo wa rona a tle a re kwalle ka thapelo. A re rapeleng. Morena Jesu Kriste ya Mosaya lerato ya halalang ya Modimo. Re a leboha Jehova Modimo ya halaelang hobane o Modimo ya entseng mahodimo le lefatshe. Morena Jesu Kriste o ile letsatsi la hao la kahlolo hore o re thuse ntate hore letsatsi leno ha le se le fihlile Morena Jesu Kriste, re tle re eme ka pela sefahlehong sa hao hobane hona le potso e reng ke mang ya tlang ho ema. Jehova Modimo re kopa hore o re tshwarele dibe tsa rona, o re hlatswe madingakonyana Morena Jesu Kriste ya Mosaya lerato ya halalang. Mme ntate re rapella ba hlajuweng ke tsenene ya lefu Morena Jesu Kriste ba etse ka ho loka, ba dipetlele le ba ditoronkong le bona ba ntse ba kulela ba ntse ba kulela mahae Morena Jesu Kriste, o ba etse ka ho loka. Dima tsohle Morena Jesu Kriste a go re hauhele mo le mabitso a rona bukeng ya bophelo le ya konyana hore le haeba ho ka etsahala hore re ishwe Jehova Modimo, e tle re ha di rompe taella ntate o tlo go thusa hore tle re tsoe mohau wa hao gore lekane. Mme tsena re kopa ka lebitso la moloko wa rona Jesu Kriste ya nileng ya bo kwa ntseng ya bo ba tla nna ba go ka mehla ya senang fela hobane re fuwe lebitso le leholo le ka hodima mabitso ohle e leng lebitso la Jesu Kriste hobane Bebele ya tjho e re hobane mangole ohle a tla kgumama le maleme ohle a tla phatlalatsa hore Jesu Kriste ke morena wa bohle. Mohau wa gore lekane Morena Jesu Kriste, kopa ka lebitso la hao ha o be jwalo. Amen. Amen. Re a leboha moholo wa rona. Ke ntse ke shebana ho na le di-comments tse ntseng di tla ehlile ha diyo, mme ke o bontsha hore re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya hoseng hona. Same time, same place, beke e tlang ngwaneso o se ke wa fetwa. Ka lebitso nna ke Thapelo wa letete la mohale, kwene ya dikwene a pete le mokgatjhane, ka seboko morao tjena ke tsamaya ka sena sa bo Kreste. Ho fihlela re teana hape nako e tlang mohi e motle, Morena Modimo a nne a o hlomafatse.